Ole zani na chuan November thla piang te nin ale mi ziang ro se vele don ani ole November thla piang te he chu an om nam phuna thom nei deuh hak chi ania an mel tha thik ron an hlo du te mai ni o an mel that le an du om na chuan mi a hi pa thian po an nga du hle mi fel mi all round an bula om nom tak an ni zel ani an rin oma an kopui te tan le an thian te tan an in pe a be follow che emo ikianga om follow ni pon a phat san che ti na ni kher lo ni chu ma se an thina chian nia an thin rim na ho thei si kom thiam an ngai te mai nia hriat thiam na ne na komero an har salo thin rim na om po I hriat lo a thin rim fo do na an vin le hlur zel mai thei che nia ro ne na dik lova an ngoi ve mai mai ngai lova dik lo om chu soi chuakin chin fel vat an du thina an hoi sena a dik lo chu an soi chuak pop pop ngam thina an tha ve rio zelania thin che viawe ti lo hian an tra bel viawa an rio ro an ma mangai na lama kher lo po an vin viawa mi in an vin let ve hian an rio ro na mai thina an vin viaw che po in vin let ve kher chi an ni lo ni chu hriat thiam an har rio ro petaka a kom che mo a mangai to viaw che mo iti lai point a lo la thu tak viaw lo mai thei che ni a thin rim chan hriat thiam a harang bokin alung oi le chan po I hriat thiam ve kher lo mai the ni ole ato pera chuan anin la sang thuru kan nga a midang bula ain mani om nom pi chang nga bika an privacy ru riaw ania